Queimáronnos a vida, ahora solo quedan cinzas dela. Imos, máis guerrilleiras ca nunca, á primeira feira feminista de outono. Vémonos este sábado en Ribadeo.